এলাকার প্রচলিত সংস্কৃতির বিকাশে প্রশংসনীয় উদ্যোগ গ্রহণ করলেন বিধায়ক মানব দেববর্মা। বিধায়ক এলাকায় উন্নয়ন তহবিল থেকে বিলি করলেন বাদ্যযন্ত্র। এলাকার সাধারণ মানুষকে উৎসাহিত করতে এবং লোক সংস্কৃতির প্রচলিত প্রথাকে ঊর্ধ্বে তোলার বা ঊর্ধ্বে তুলে ধরার বিশেষ লক্ষ্য নিয়ে প্রশংসনীয় উদ্যোগ গ্রহণ করেছেন 17 গোলাঘাটি বিধানসভা কেন্দ্রের বিধায়ক মানব দেববর্মা। আজ বিধায়ক এলাকার উন্নয়ন তহবিল থেকে জম্পুইজলা আরডি ব্লকের অন্তর্গত পাঠালিয়া ঘাট ওয়ারেন্ট বাড়ি এডিসি ভিলেজ এলাকার সাধারণ মানুষের মধ্যে বাদ্যযন্ত্র বিতরণ করেন। সংশ্লিষ্ট কর্মসূচিতে বিধায়ক মানব দেববর্মা ছাড়াও এমডিসি উমাশঙ্কর দেববর্মা উপস্থিত ছিলেন। MLA chwngno chini kamano nugwi ne. Norok bahai ma tongkha tini o je kham tamjaknai manmani. Chwng bana nongkha. Bana nongkha borokni chwng kisa misa. Tabo jotono chini dol rok khusi. Bo para o hai kha bo thaio mo. Mo chini mo khe Warangbari. Warangbari tabo Sal Kaham Club. Bo block ni under o kwlaio bo. Mo Jompui block. Oh, norok mo se swkang mo hai khe kham tam tam laijak da. Mo hai khe manwi maya. Norok age mane tam tam hai khe ba mane tabuk prothom na norok tam. Amo tongkha, jekhane 5 taka chwng 10 taka. Acha, acha, chwng khub anondo wngkha, abono mane chwng kisa misa kwrwi rokno bo chubai mano na asa khaio. Jekhane 10,000 khe 5,000 khe bo tamni hai khe. Nokni o je tammani hai khe nokni o nakasi hisabwi bui sanani hingkha khe norok bai bahai khe contact rok khlai bahai khe manai. O ani phone number rok tongo, phone number rok onek jaga no sogwijak. Ulo mobile number nai. Mobile number kisa sadi. Oh, 8414904358. Nokni o group ni bumung rijak da tong? Bumung group ni bumung rijak tong? Krishna Debbarma aswk khe nung mano. Krishna Debbarma ang. Hambai, hambai. Ani kaisa nadi. 8798798798793125. Nini bumung khe? Sudan Debbarma. Para khe? Iko. Patlen. Bureau Report, Tripura News 8.